Tokowhā ngā rangatira taiea i whakanuia i te hui taumata a ngā rangatira ā-iwi i tū ki Waikato. Ā, kapi ana i te kāhui nei ko ngā rāngai maha, hauora mai, ahurea mai, whakarauora reo mai, mātauranga mai, tuhituhi mai anō hoki. Ko te toki nō te ao kapa haka ko Kirimākū Kihi tērā, rātou ko te pou kōrero, pou tuhituhi anō ko Ahorangi Tameroa, ko te mema nō Ngā Tama Toa i tōna rokohanga mai, ko te kaiwhakatū hoki i te tuatahi rawa o ngā ratonga hauora Māori ko Taitimu Maipi, ko tērā hoki i tuhi kōrero mō Te Ariki Nui Te Ātairangikaahu rāua tahi ko Whina Cooper, ko Carmen Kirkwood. Kia tahuri ake rā tātou. He mīharo. He mīharo ki te ataahua o te hui me te ataahua o te rā. Ā, he mīharo ki te wairua o tēnei hui. Wairua ngahau, ā, he wairua tohe, engari he wairua ngahau i roto i te tohe. Koira pea tētahi o ngā tino hua kua rongonuitia ai, ā, ko te whakarauora i te reo me te tohe mō te reo te kaupapa. Ā, engari he nui, he nui noa atu ōna hua, ōna pūkenga, otirā ōna pūmanawa, ā, kaikōrero, Engari kaikōrero pūrākau. He miharo te kite i te iwi e whakanui ana i ngō mātou kaumātua i te rangi nei, me te mea hoki mōhio nei ki tōku koroua, Kua, kua whai wā ngā wāhi katoa, ngā kaupapa katoa ki te tukuna tuku taonga ki a ia, engari kua whakahēngia ia i, ki te haere ki te tiki ēnei momo mea, engari i te rangi nei kua tae mai ia ki te, ki te whakanui i ngā hōnore mai a ngā iwi katoa. This gift is is love and even as a general manager with 100 staff I remember one of her staff said mum's greatest gift is she loves and she serves and she never asks anybody to do anything that she wouldn't do herself. The mahi of the writer is done alone. It's done at night. It's done by yourself. And so her being asked to use her gifts of words by Tariki Nui for three Kingitanga Pukapuka um, was for mum a real privilege. Ahakoa te whakatauki Ā, e kore te kūmara e kōrero mō tōna reka. He pai te kite, te whakanui i a tātou anō, otirā ō tātou kuia, nā te mea kāre e tino kitea te whakanui o tātou kuia, ō tātou kaumātua koroua, ko te rangatahi noa iho, heoi, he āhuatanga rerekē nā te mea koinei taku wā tuatahi, heoi, he kaupapa whakahirahira. He tohutohu, he kōwhete, ā, he whakatika i ngā ā-ringa, he whakaū i ngōna hononga, otirā ngōna tikanga ki roto i ana mokopuna, kia tupu tōna pā harakeke.